Shwmai, siarad am fy hoff llyfr Cymraeg. Mwynhais i darllen yn fawr y llyfr Glas Nebo gan Manon Steffan Ross. Dyma stori rhyfeddol am Sean i fam Rwyna a'i chwarfag Dwynwen. Sean oedd 6 mlwydd oed pan digwyddodd y terfyn yn 2018. Yr hunllef a gafodd effaith dycrynllyd a trigolion pentref Nebo a Thihwnd yng Nghogledd Orllewin Cymru. Nid oedd pŵer o gwbl dim trydan a diflannodd bywyd normal unfed ganrif ar 20. Mae'r nofel yn dechrau yn y dyfodol. Maen nhw wedi gwreisu'r hunllef. Mae'r hanes hynod wedi cyfnodi ganddynt mewn llyfr nodiadau glas a felly y teitl y llyfr Glas Nebo. Mae'r stori yn eitha credadwy, yn enwedig yng nghyfendir y newid hinsawdd ac hefyd cofiwch Chernobyl. Mae'r stori wedi addasu i fewn drama ardderchog a welais i yng nghanolfan celfyddydau Aberystwyth. Roedd y profiad yn hyfryd yn enwedig ar ôl i fi darllen y llyfr. Nani, bob hwyl gyda darllen, hwyl am y tro,